Komið sæl og verið velkomin í hádegisviðtal markaðarins. Hann sestur hérna hjá mér hann Róbert Wessman sem forstjóri Actavis. Vertu velkomin. Takk. Það svo margt sem við þurfum að fara yfir, þannig við bara vindum okkur strax í Glitni. Þú ert búin að kaupa hluti fyrir 7,5 milljarði í þessu fyrirtæki. Hvers vegna Glitni og hvers vegna núna? Í raun og veru sáu bara spennandi kauptækifæri í Glitni. Það var nú í raun og veru ekkert öðruvísi. Bæði bankarnir og mörg þessi íslensku félög hafa lækkað töluvert mikið og okkur bauðst að kaupa rúmlega 2% hlut. Og það á sama tíma ekkert oft sem að svona stór hlutur hægt að kaupa hann. Nei. Þannig að við ákveðum að slá til og sjáum tækifæri í bankagerunum þó að bankagerin klárlega búin að fara í gegnum mikla krísu, en við höldum líka svona horft í framtíða því að við ætlum ekki að horfa á þetta til næstu mánaða eða vikna heldur svona aðeins fram í tíman. Þá séu tækifæri og við vildum bara taka þátt í því. Já, ertu að horfa á þetta til nokkra ára? Ég myndi segja, ég kannski ekki alveg búin að gera það upp við mig, en ég myndi halda þetta væri allavega 1,5–2 ár til að byrja með. Já. Svo þetta bara sjáum til hvernig gengur og hvort að við stækkum og bætum við okkur eða hvað gerist. Já, en það náttúrulega ekkert sem þannig sé núna bendir til þess að hlutabréf sé eitthvað að fara að hækka og Glitni einmitt aðeins búin að lækka frá því að þú keyptir. Já. Þú ert að kaupa þetta eflaust á lánum, er það ekki? Við eins og öll góð kaup þarf að fjármagna kaupin líka og ég svo sem hef ekki gefið upp hvernig við fjármagnuðu kaupin, en sjálfsögðu flest svona kaup fjármagnuð allavega einhverju leyti með lánsfé. Er það ekkert stressaður? Nei, vegna þess að við förum að stað með þetta fjárfestingafélag okkar kannski á góðum tíma, vorum ekki með neitt af eignum í skráðum félögum, þannig að Actavis náttúrulega komið á markaði, þannig að eiginfjárstaðan mjög góð og við höfum ekki verið að taka neina niðursveiflur eins og margir á markaðnum í dag. Já, þannig að þú ert vel stöndugur eins og er. Já, þetta hefur gengið mjög vel og ég bara verið mjög heppinn hvað það varðar. Já, ætlarðu að fara fram með stjórnarsæti í bankanum? Það hefur komið til tals og við gerum ráð fyrir því að taka þátt í því með því að setja í stjórn og það náttúrulega aðeins eftir að koma í ljós hvernig því verður háttað, en ég reikna fastlega með því. Já, hvenær heldur það myndi gerast? Það myndi þá væntanlega gerast bara næsta aðalfundi. Þú ert einnig búin að kaupa 33% í Latabæ. Já. Þetta náttúrulega fyrirtæki sem búið að náttúrulega gera flotta hlut og í einhverjum 110 stöðum út allan heim. Já. En þeir hafa aldrei skilað hagnaði. Ég held að Latabæ sé mjög skemmtilegt tækifæri. Við höfum verið að fjárfesta aðeins í heilsugeiranum almennt. Við keyptum eins og græna kost og eigum himneska hollust og erum að skoða annað fyrirtæki í sama geira sem svona verið að klára að loka sig. Ég get ekki alveg talað hérna. Er það nokkuð 20% í Capacent? Nei, það ekki heilsufyrirtæki. Nei, það heilsufyrirtæki. Þannig að ég sé tækifærin í því að tengja saman svona þessi konsept á ákveðnu leyti og við erum ekki alveg endilega að horfa á Latabæ bara svona eitt og sér, fara inn og fara út. Það hægt að útvíkka starfsemi þess félags töluvert meira. Bæði eru tækifæri í Bandaríkjunum fyrir utan sjónvarpsrétti, því að sjónvarpsrétturinn ekki beint það sem að gefa tekjur. Það fyrst og fremst á sala á vörum tengt fyrirtækinu og hugsanlega hægt að nota Latabæ meira sem svona heilsubrand inn í þá bæði súpermarkaði og veitingastæði. Og þetta svona kannski tengist þessara hugsun og þessa vinnu sem við höfum verið að fara í gegnum með því að fara út í græna kost og himneska hollustu og fleiri sambærileg félög sem að ég held að sé spennandi að byggja upp hér heima. Þessi geir að vaksa 20–30% á hverju einasta ári og það hugsanlega erlendis seinna meir. Já, þannig að þú ætlar að stóra hluti með þetta fyrirtæki. Já, ég held að þetta getur orðið mjög spennandi og verður mjög gaman að vinna með þessu fólki og Magga og ég held að þetta verður mjög góð fjárfesting svona til framtíðar lítið. Já, en ég held að þú hefði sagt fyrirtæki en orðið á götunni það að þú sért að kaupa eða hafi keypt 20% í Capacent, er það rétt? Nei, það ekki rétt. Við höfum skoðað margt og Capacent eitt af því sem við höfum skoðað en það ekkert niðurstaða í því ennþá. Nei. Og það gæti verið mikið samlegð með háskólanum og megnað því sem við erum að gera þó að þetta kannski hljómi allt saman einhvern veginn í sikur áttina, þá svona ákveðin tenging sem við erum alltaf að horfa á. Já. Og við erum meðal annars að byggja upp bæði þá golfresort erlendis og viljum tengja þá ákveðna heilsu þætti þangað inn. Já. Og síðan þá erum við með háskólan og teljum við getum útvíkkað hann með ákveðnum hætti. Þannig að það verður svona samtenging á allavega hluta þessu fjárfestingu þó að það hljómi mjög svona út og suðu til að byrja með. Já, þá hefur þú ákveðna hugsun í þessu máli. Já.
Þetta gerur flesti gegnum fyrirtækið Salt Investments og þetta fyrirtæki sem núna búin að vera starfandi í hvað langan tíma? Við erum sérlega búin að vera með í gangi í 4-5 mánuði eitthvað svoleiðis. En til að hafa sagt að þá hef ég náttúrulega alltaf fjárfest sjálfur. Þannig að það má segja að fjárfestingarnar mína fengu eiginlega bara nafn fyrir nokkrum mánuðum síðan og þannig að auðvitað hefur þetta miklu lengri aðdraganda heldur en þetta í raun og veru. Og þú ert búin að leigja þarna 2 hæðir, er það ekki í Smáratórsturninu þar sem öll starfsemi fer fram? Jú, við munum vera þar og væntanlega fáum hann afhenta núna fljótlega. Þannig að það verður allavega gott útsýni. Já, það verður allavega það. En margir hafa velt sig fyrir sér að þú ert náttúrulega ennþá forstjóri Actavis, ert síðan með þetta fyrirtæki sem þú verður reyndar ekki forstjóri heldur ert bara eigandi. En fer þetta tvennt saman að vera í svona stóru fyrirtæki og er Björgólfur alveg sáttu við það að þú sért í þínum eigin fjárfestingun svona til hliðar? Það í raun og veru, ef þú horfir kannski yfir landslagið eins og þetta er í dag, þá er ég með þarna nokkra einstaklinga til að reka félagið og er að sjálfsögðu eins og ég hef alltaf verið allan sólarhringinn í Actavis og ég hef alla mína hagsmuni þar inni því að ég fjárfesti mjög stórt þar inni, þannig að svona hjartað og allir minn tími fer þarna inn. En auðvitað spyrja menn þegar verið að kaupa mörg fyrirtæki hvernig er þetta allt saman hægt en ég er náttúrulega með góðan hóp sem ég treysti mjög vel og hafa verið að ganga frá þessu kaupum fyrir mín hönd og ég sjálfur sér mjög lítið komið að þeim. Og að sjálfsögðu er þetta gert í sátt og samlyndi og ég held að kannski ef að Actavis væri ennþá skráð félag og væri 4.000 hluthafa þá væri þetta kannski aðeins öðruvísi. Í dag er þetta 2 hluthafa sem að eiga sameiginlega hagsmuni. Við erum meira að fjárfesta hluta til saman í þessum fjárfestingu sem að ég hef farið út í eins og lyfjafyrirtæki sem við keyptum saman í Þýskalandi og erum að skoða annað saman í Kína sem hendar ekki inn í Actavis og höfum verið að fjárfesta í fasteignum saman og þetta er bara öðruvísi þegar félagið er í eigu 2 einstaklinga. En myndir þú leyfa þínum framkvæmdastjóra hjá Salt að vera með sitt fjárfestingafélag til hliðar? Já, ef að hann væri að vinna jafn langa vinnudag og ég gerði, þá væri það í lagi. Þá væri það í lagi? Já. Þá er það komið að reynda að hann hefur leyfi til þess. Já. Heyrðu, svo myndi ég aðeins vilja spyrja þig um þessa rausnalegu gjöf eða styrkja fjárfestingu eða hvernig þú vilt horfa á það til HR þar sem milljarður fór inn. Hvað er þetta? Er þetta styrkur eða fjárfestingu? Þetta er raun og veru bæði. Þetta er 200 milljónir í hlutafé og 800 milljónir í raun og veru bara sjóð sem fer í að byggja upp skólan og hugsunin er svo að þessar 800 milljónir fara í að byggja upp innviði skólans til að gera þennan skóla að eitt besta háskóla bara í Evrópu og þessar 200 milljónir voru eyrnamerkt sem hlutafé í raun og veru til að kannski geta komið aðeins að skólunum sem sagt með stjórnarsæti og til þess að geta mótaðan með þá öðrum stjórnarmeðlimum og að sjálfsögðu starfsfólki og skólinn er rekinn í dag sem not for profit, það er samkomulag að halda því óbreyttu þannig að þetta er náttúrulega fyrst og fremst gert að miklum áhuga á skólamálum en það sem hægt er að gera með þennan skóla sem er til hagsbóta fyrir Íslendinga er að við erum að vinna í því núna að fá verkfræðideildina að vinna með MIT höfum mikið á að taka London Business School og taka samstarf þar við viðskiptadeildina lýðheilsudeildin er komin í samstarf við Columbia og það væri spennandi að geta opna læknadeild þarna þegar fram í sækir og þetta myndi því að tvennt að Íslendingar myndi borga áfram mjög lítið í skólan bara óbreytt verð til framtíðar þeir væri samt útskrifast úr skóla með sem væri þá í samstarfi við þessa alþjóðlegu skóla sem opna dyr fyrir þessa einstaklinga til að fara að starfa hjá stórum alþjóðlegum fyrirtækjum, ekki bara hér heima. Og á sama skapi mun þetta opna tækifæri fyrir íslenska kennara að kenna erlendis, fá erlenda kennara til að kenna hér og opna tækifæri að byggja upp mjög öflugt háskólasamfélag í kringum háskóla og þá bæði með því að fá erlenda nemendur, menn kynnast á ólíkum kúltúr. Þannig að ég held að þetta skref geti leitt okkur út í það að Reykjavíkurborg og hugsanlega Ísland verði háskólasamfélag sem að mun skila miklum tekjum bara inn í þjóðarbúið í heild sinni og við höfum mjög skýra sýn og starfsfólkið og Svava Grönfeldt rektor með sínu starfsfólki sem hefur starfað alveg gríðarlega ötulega í skólanum hefur þessa skýru sýn og mér þótti mjög spennandi bara að fá að taka þátt í að styðja við hana og koma
koma að því verkefni. Já, Róbert Wessman, tíman algjörlega floginn frá okkur. Ég vildi hefði haft þið aðeins lengur því að það voru nokkur mál sem ég vildi fara yfir í viðbót, en ég vil bara þakka þér fyrir og þú bara kemur aftur til mig kannski fljótlega. Já, takk fyrir. Segjum þá gott af hádegisviðtalinu þennan daginn. Það verður á sjálfsögðu á sínum stað hér á morgun, verið þið sæl.